Baqamız, nefes alıp olamay. Soñ bolnitsaya tez alıp kettik, reanimatsiyaya tüştik. Üç kün reanimatsiyada yattı. Soñ, ondan soñ daa dört kün terapiyada yattı. Ondan çıqardılar. Bir afta azçıq yahşıca oldı. Nu, amma bedeninde tamırları çıqıp kitti pek. Soñ baqtıq, daa pek yaramay ola. Obsledovaniyadan keçiñiz dediler, Marinaya onkologğa konsultatsiyaya yiberdiler. Bizim qorantamız bile müşkül alda qaldı. Onıñ içün kim, kimniñ çaresi olsa, muracaat etem, yardım etseñiz.